Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dunsanak. Jadi, hari ini buru rabu, kita buru rabu di Dharmasraya. Jadi, ini adalah rumah kelahiran saya. Itu adalah si Rio, my brother. Jadi, kita berburu sama Rio sekarang, sanak. Nah, ini adalah tanah kelahiran saya. Sungai Rumbai, Dharmasraya, RRC, Rumbai River City. Let's go. Kan ado urang buek buru siko lah. Laporan itu waktu macam Sungai Rumbai ya. Malaporan yang itu, Bang Lamat kan kalua, nyo soalnyo banyak. Soalnyo banyak, apa, kebun. Ya. Ya. Biaso iko dak? Iko lokasi tu dak? Hujan basuo hari, duo malam, cuma dak labek hujan malam tadi tu. Jalan aman ka dalam, jalan dak licin dak? Jalan koral ni ko dak? Pai, pai cuyang ko dak? Pai. Pai dak? Ditelepon dak ado angkek-angkeknyo doh. Hah? Telepon cuyang. Tambua, tambua. Di sana urang lah mulai rami. Basuo jo Babang ganteng awak. Bintang Pacah Balah Tim. PB Tim. Jadi kito masuak lai sana. Hop. Ah. Kito masuak lai. Eh, dah pulang masuak lai. Hah? Buru rabu buliah dalam rumah, ya. Buru rabu buliah dalam rumah, ya. Kalau Minggu? Minggu dak buliah doh, ya. Kantong asa itam layang, ah. Kantong asa itam buliah, Mak. Kalau pakai cedal, dak buliah, Mak, wai yang saketek tu. Ya, ih, ciri. Oh, ka jalan lingkar. Ka mano, Li? Ka mano tagak, Bang? Hah? Bisa mamuta? Berarti di mano lo, Mak, tagak? Di sini lah. Ko, jalan ko. Kalau ko bisa mamuta, beko kan lagi kalua siko, Lek. Ha, ini model tu dah. Kalua siko, Lek. Ha, jadi dia kacau ko lu, ah. Wah, aman lah. Beko ko baru ko sudah koran. Ah, sinan dah tagak, ah. Di mano? Lewat lampau kandang ayam tu, kalau belok kiri kito. Eh, jan itu tu dak apo dah. Iyo, asli. Wak iko lo lah, baburu siko ruponyo. Biaso kan baliak tu nyo. Iyo, kami iko lah cubo baburu. Iyo, eh? Karena perdana ko kalau sempat apo, sok mulai dari belakang Pertamina. Pabrik tu, Lia. Oh, belakang pabrik. Iya, belakang Pertamina. Taruih ka jambatan kan. Pindah-pindah lokasi ka tu, ah. Berarti ka Ken cak, eh? Iyo. Lah, iyo, iyo. Halo. Halo. Apo? Masuklah. Ayolah. Yo, Mak. Buruan Porbi Dharmasraya. Lokasi baru. Ha, ko tuan takor, eh. Boni. Jadi sanak, ha, Boni ko urang lamo kalau di baburu sanak. Sajak awak di Sungai Rumbai dulu lah baburu, kalau manjeng kuek lah pueh. Kini kalau sadang vakum, ado anjing kini dak? Ya, tu dek kojek situ. Kini mulai-mulai nak kuek ko. Oh, itu. Ha, kini lah sadang vakum. Ah, bantu lo dak ah. Dak dusai dek anjing dek kato. Iyo. Ah. Iyo, kan tuan rumah yo tak sokan buka dulu. Iyo, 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 iyo. Jadi, kini lah mulai buru baliak. Lamo vakum tama ya, Bon? Sanak, si pangka lah bukak anjiang. Si pangka lah nyinyia tali. Ha. Oh, iyo, iyo, bukak yo, bukak yo, bukak yo. Bukak sado yo. Sado yo, sado yo. Kabek lo, kabek lo. Yo, banyak. Peknyo jalan nak maneng, Bon. Nak maneng. Oh, situ benten nak. Tu benten. Nak. Sawit. Yo. Tinggal lah tu. Tali kuat tak, nah? Aduh, YouTuber kalau lu. Tu kojek ah. Mau kamari mah, Bon? Iyo, eh, murik jalannyo, ya, Bon? Kateh. Kateh. Banyak, jaran banyak. Jadi tu masih jauh lah. Kan buka anjiang kan tadi, Lek? Kok anjiang apo lah baliak kayaknyo dak, belang tu, kayak. Iyo, iyo. Iyo, anjiang belang tadi kan buka, Lek. Itu, itu, itu. Kuah, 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 kuah. Onde lari sorang nyo kayaknyo. Oh. Jelek dek kamera tu. Jelek. Panjang nampak. Iyo. Ado anjiang nurik dah tu. Apa? Anjiang nurik ndak? Iyo. Jauh. Anjiang nurik, eh. Oh, anjiang nurik dah. K67 apo merek? Dak basuaro anjiang tu dah, Ban. Oh. Hah? Hah? Iyo, mati anjiang, yo. Yo. Hah? Wah, basuaro bana. Ai, banyak tu, Bon. Nyambung-nyambung tu, dia kejo ndak mati ko. Oh. Balik balik. Tu ah, sorang. Hah? Apo deh? Nyambung-nyambung kejonyo ko. Sorang aja rak. Oh, kateh pe. Kateh. Cih. Bon ah. Ni sikuk di bon ah. Ado nampak, dah segok nunggu eh. Ado nampak sakali deh. Iyo, kendek anda. Tak ado bau dek kangku deh. Bang, maksud dia kena ayam kan, mungkin anjing keluar di sikok dah. Teriak, dia pergi pernas tu deh. Anjing kan bau pernas. Tu anak dah, anak dah, anak dah. Tu dah, anak eh, anak mari cepat buka. Keluar, keluar, keluar. Mano? Tu nah, tu nah, oh, tu nah, iyo, iyo. Tu nah. Eh, jalan, Pek. Anak. Kuah, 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 kuah. Kuah! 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 Ai! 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 Babi banyak. Onde. Bon. Bon. Di siko suruah preman tu gak bana. Onde babi banyak. Babi banyak. Tak kamu doh. Jauah mah. Hah? Jauah. Jauah ni. Tu kengkeng tu dia. Wah. Iko nak ado nopi ciek. Wah. Jauah ni, wah. Tu dia mangkik dia. Nak. Jalannyo jauah kironyo. Bunyi dakek. Tapi jauah. Di, kito minta video sajo beko. Cil. Si Ucil sabok siko sanak. Cil. Siko sabok, Cil. Asli jauah sanak. Kau pai bajalan sinan doh. Paruik barek sanak. Jalannya napa kau duo kau? Imau terus. Iko ya, on. Sanak, baburu di Sungai Rumbai, eh, di Sungai Betung. Sabana basosoh, sabana basosoh. Jadi kito tingga nunggu anjiang si Rio pulang lai. Berikut ya, tigo ya. Tigo, Bang. Di sanak anjiang kito tingga tigo lai. Tapi Sedi lah di dalam. Mudah-mudahan dibawa dek Sedi kalua. Nyo banyak lo anjiang, eh. Tigo kali taragi. Sabana pueh, sabana pueh. Ah, yo, yo. Lai. Lai. Ucil, Ucil, Ucil tadi sobok deh. Lah, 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 Ucil lah baliak. Ah, Ucil lemak ko. Lah baju lah udeko cilik lah. Oke, sado ko. Susu lo lah. Lah bawa merek ko. Ha, ko. Ha. Lemak, lemak. Lah bawa mereknyo. Ha. Ha. Oh. Tu buka pagi tadi dia. Balang merah. Aponyo balang merah gabak? Gabak, yo. Onde, tek acok dapek di kamera. Yo. Nyo sikok je ni. Ko ado dalam ko ah. Caliak di YouTube beko dak cayo. Oh, rasap ko punyo anjiang ah. Di tanah lapang situ nyo kini nah. Lah, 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 pek sikok. Lah, pek. Sadang elok bana. Habis, habis, habis. Cari channel. Ha, nasi je lai. Habis. Ha, nasi habis lah.